Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi videoku kali ini aku bakal bikin homestyle squishy. Jadi aku masih ada di rumahku. Ini ada keong tuh. Ya itu keong gitu. Ya, langsung aja kita mulai. Ya, sebelum kita lanjut jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan subscribe-nya ya. Langsung aja let's get started. Ya, oke, aku lagi jalan. Kita udah nyampe di homestyle-nya. Ada tulisan apa ya tuh? Tulisannya selamat datang di homestyle squishy. Nama toko kreatif _soft_slow. Nama Facebook squishy kreatif. Nama Instagram squishy soft_slow. Oven buka jam 8, tutup jam 24. Buka, kata kita buka aja. Ya. Aduh, bodo amat lah. Tulisannya homestyle squishy. Mohon maaf, di sini tidak tersedia ekstra. Di sini juga tersedia slime. Balai vlog, terima kasih ya. Uang aku berantakan, jadi aku bakal beresin dulu ya. Langsung aja kita masuk. Kita tutup. Ya. Oke, kita udah tutup. Nah. Ups, udah disediain sendal nih. Langsung aja kita pakai yuk. Ya. Wah, mbaknya kemana tuh? Ada adiknya aja. Mbak kemana? Tadi udah minum. Oke. Ini berem banget sih. Ya, biarinlah. Boleh saya titip uangnya, Mbak? Boleh. Mbak, di sana ada shopping bag. Oke. Squishy-nya cuma segini? Enggak, Mbak. Ada di sini ada slime, Oke. animal. Wow, kreatif banget. Di situ ada emoticon. Ya. Ada kayak minuman dan es krim. Oke. Dan di sana ada yang dimasak. Ya. Dimasak. Ini ada fruit. Oke. Ini ada kue, donat. Di sini ada yang dimasak. Oke, kita bakal ambil shopping bag. Aku mulai dari emoticon dulu aja. Maksudnya slime. Slime ada shopping bagnya ya, Mbak? Oh, ini. Oke. Boleh dicobakan, Mbak? Boleh. Oke, aku mau deh yang ini, tapi aku gak mau coba ya. Sama yang dua ini aku gak mau coba. Aku mau coba yang ini, coba dulu. Lengket gak ya? Ih, dia lengket banget. Ih, clear banget. Ih. Oh. Tapi aku mau deh. Jadi aku yang ini mau ya. Jadi aku borong. Ya. Langsung aja kita ke kasirin ya. Mbak, ini slime-nya. Oh, saya tulis dulu ya, Mbak. Oke. Aku mau mulai dari emoticon yang jauh dulu ya. Ada pasta gigi yang warna pink. Buram banget sih. Ini gelap pink. Aku mau karena dia super slow. Pasta gigi warna biru juga mau. Kapok. Mbak, boleh bantuin? Ya, ada ini. Emoticon mau juga. Kayaknya aku mau borong deh. Ini aku mau Hello Kitty gitu. Mamat. Mau deh. Pensil ini my wish aku banget tahu. Mau deh. Ini lucu banget. Ini ada teksturnya mau juga.
Ini uang apaan? Ya, langsung aja kita ke bagian animal. Oke. Ada cat. Cat. Mau banget. Doraemon mau juga, walaupun dia agak slow tapi lucu. Ini mau juga. Wow, ini my wish banget aku. Wanginya juga lumayan. Mau deh. Ya, oke. Aku mau deh 4 ini. 5 ini. Oh, ini license ya Mbak yang monster ini. Ya. Oke, aku mau deh. Aku suka. Ini pandaban. Mau. Bintang laut. Mau. Bebek. Suara apa tuh? Suara kentut. Aku mau. Ini udah banyak banget belanjaan aku. Ini juga mau. Ini juga mau. Ini juga mau. Aku bareng ya guys. Kita ke bagian dapur. Silakan Mbak. Iya. Di sini. Oh iya, di sini buat ya. Aku mau. Tadi ini aku mau. Wow, pisang. Aku mau banget. Ih, kita kasihan sini. Wow, kreatif banget ya digoreng gitu. Aku nanti deh. Ada donat ini. Mau. Ini, wah ini Sangki Elan. Mbak, ini my wish Sangki Elan ya Mbak? Ini license, aku mau deh. Red. Aku mau. Ya. Ya. Ada ini. Aku Mbak mau. borong ya? Iya. Nah, saya bawa uangnya itu banyak banget. Oke deh. Aku mau. Pizza mau juga. Soft banget. Udah apa tuh? Slow juga. Aku mau banget. Kita ke bagian yang udah ke kulkas. Duh, banyak gimana tuh? Wow, jatuh. Di situ. Isi deh. Ice cream. Aku mau. Ada ini. Aku mau juga. Ini juga aku mau karena dia slow. Look botol. Ini aku mau pilih dulu apa ya? Nah, ini milk bawol. Ini ada telur. Tapi bukan sushi ya. Slow banget. Tuh, slow banget, guys. Aku mau deh. Es krim. Kita coba. Dia jadi squishy-nya slow. Mau. Ada ini. Coffee-nya aku suka banget sama coffee. Slow banget. Mau deh. Oke, kita tutup. Ada tulisan nih. Kulkas apa tuh? Gitu-gitu deh. Gina ya, Gina. Oke. Kulkas Gina. Oke. Ini udah butut gitu ya. Wow, ini ada tulisan kulkas. Ternyata ini tuh bukan warna hitam ya guys, tapi warna ungu tuh. Kelihatan kan glitter-glitternya. Lucu banget ya, bagus. Kita akan kasirin. Ayo kita tutup dulu deh. Maaf ya ada suara gitu. Ini batang sekalian ya. Oh, ada ini ya Mbak. Aku mau deh semuanya.
totalnya jadi 2 juta ya Mbak. Wow, ini Mbak bantu kita ya. Makasih. Ya, aku bakal angkat. Mbak bisa dibantu kok Mbaknya. Enggak apa-apa. Oke, ini apalah bodo amat. Ya, jadi segini dulu videoku. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan subscribe. Ya, dadah. Itu tadi teman aku ya. Maksudnya kayak keluarga, saudara dekat gitu.